Хӗллехи каникул кунӗсенче ачасемпе вӗсен ашшӗ-амӑшӗ конькипе, йӗлтӗрпе ярӑнма юратаҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра тата экстремаллӑ киленӳсене кӑмӑллакансем тюбинга килӗштерме пуҫланӑ. Анчах ку киленӗвӗн тӳнтер енӗсем те пур. Ҫӳллӗ ту ҫинчен пӳремеч ватрушкӑпа ярӑнса аннӑ чух сакӑр кунра Шупашкарта 242 ҫын шар курнӑ. Атӑл хӗрринчи трассӑна никам та ятарласа хатӗрлемен. Чӑнкӑ ту ҫинчен пӳремеч питӗ хӑвӑрт ярӑнса анать. Пысӑк хӑвӑртлӑхпа вӗҫекен ҫӗнӗ йышши ҫак ҫунашкана юр купи е ҫутӑ юпи ҫеҫ чарма пултарать. Унсӑр пуҫне тепӗр аттракционӑн тимӗр картийӗ те ҫумрах. Ҫакӑнта пырса ҫапӑнсассӑн вӑйлӑ суранланма пулать. Тӗп хулари васкавлӑ пулӑшу машинине хӗллехи каникул вӑхӑтӗнче час-часах ҫакӑнта чӗнме тивнӗ. Ту ҫинчен ярӑнса анса аманнӑ ҫынсене тӳрех наҫилккасем ҫине хурса пульницӑна ӑсатнӑ. Пӗр эрне хушшинчех ачасен медицина центрӗнчи травматологипе ортопеди уйрӑмӗнчи палатӑсем аманнӑ ачасемпе тулнӑ. Халӗ кунта тӑвайккинчен анса шар курнӑ 17 пӗчӗк ача сывлӑхӗсене сиплет. Сакӑр ҫулхи Ксения Никитина январӗн пӗрремӗшӗнчех кунта выртать. Вӑл амӑшӗпе пӗрле пӳремечӗ ҫине ларса ту ҫинчен ярӑнса аннӑ. Аялта вара вӗсене бетон юпа кӗтсе илнӗ. Васкавлӑ пулӑшу хӑй вӑхӑтӗнче ҫитейменнипе Ксюша амӑшӗпе тата ашшӗн пульницӑна хӑйсене ҫитме тивнӗ. Пӗчӗк хӗрачана ҫав кунах операци тунӑ. Амӑшӗн вара медиксен пулӑшӑвне вӑрах кӗтме тивнӗ. Операцие паян е ыран ҫеҫ тӑваҫҫӗ. Темиҫе кун каялла тӑвайккинче тӑхӑр ҫулти Ксюша Дворниковӑна та инкек кӗтнӗ. Унӑн ҫурӑм шӑммин тӑватӑ сыпӑкӗ ваннӑ. Киле каяс умӗн хайхискер тепӗр хут ту ҫинчен ярӑнса анас тенӗ. Амӑшӗ умӗнчех хӗрача ҫурӑмпе бетон юпа ҫумне пырса ҫапӑнать. Халӗ Ксюшӑн нумай выртмалла пулать. Вӑхӑт иртсен ӑна корсетпалан ҫӳреме сӗнеҫҫӗ тухтӑрсем. Ольга Кириллова та мӗн пӗчӗкренех ҫӳлӗ тӑвайккинчен ярӑнма юратать. Экстрима хӑнӑхнӑ вунтӑваттӑри хӗрачана унччен аманса сусӑрлан юлташсен тӗслӗхӗ те чарайман. Пӳремеч ватрушкӑна Ольга прокатран илмен, хӑй туяннӑ. Паллах, урӑх вӑл унпа усӑ курмӗ. Малашне конькипе ярӑнатӑп, тет халӗ ӑс кӗнӗ хӗрача. Анчах тухтӑрсем конькипелен те тата ытти спорт хатӗрӗсемпе те питӗ асӑрхануллӑ пулса йышӑн йӗркесене ҫирӗп пӑхӑнма сӗнеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Аликимова, Галина Титарчук, Евгений Анисимов, Андрей Спиридонов.